Smith, Sean Smith, that's Kieran Smith. Wan dyma Tony Kay os ergyd i fod, oes gan Kay! Oedd honna ddim yn bell. Ramsey, Rutherford, cyffyrddiad hyfryd at Callum Woods, ydych am yr ediad gan Venables ddim yn camsefyll, Chris Venables, arbediad rhagorol, mae yna eto i Venables yn ei gosod i Shannon. A di'r cyfle wedi mynd, arbediad o'r safon ucha gan Ollie Byrne. Winners! Ge Gornel yn un ddofn at yr ochr bella, ydy honna i fewn i gefn y rwyd, ydy'n wir, ac Anthony Stevens sydd yna i roed y tîm cartre ar y blaen. Hanner awr union o'r gêm wedi chwarae, y bala un ceic honna dim. Bel ymlaen, dwi'n to Mendes! A Mendes yn union i'r sgôr! Y cyffyrddiad bach gan Craig Curran drwodd i Paulo Mendes. Ac efo 2 funud o'r hanner cynta'n weddill. Paulo Mendes yn ei gwneud tîn bala un, Ceicona un. Mendes i fyny amdani. Myron Edwards. Harrington. Mendes o cyffyrddiad bach taclus at Jamie Mullen. Myron Edwards yn ei gwylio hi Edwards ar peniad, yr ergyd i gefn y rhwyd! Craig Curran! Myron Edwards yn neidio amdani hi. Y bel yn tasgu allan at Craig Curran. Ac efo 19 o funudau. O'r ail hanner wedi chwarae, yr ymwelwyr ar y blaen, y bala 1, Ceicona 2. Mae Curran a Mendes yn y cwrt. Chris Owens, ond ych lles gyda fe gael ei greisiad i fewn un ddofn at yr ochr belled. Ydych Mendes! Ail i Paulo Mendes! Y drydedd i Ceicona. Croesiad campus gan Chris Owens. A siawns bod y deiliaid drwodd i'r rownd derfynol bellach. Kay. Wan ta Aaron Edwards. Wan ta Paulo Mendes ar hat-trick. Mendes. Sgwario'r bel a Jamie Mullen. Os a bedwaredd oes yn wir. Na chi ergyd. Gan Jamie Mullen. Dim gobaith o gwbl i Alex Ramsey. Mae'n bedwaredd ei Ceicona. 26 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Sy'n mamhiaeth o gwbl bellach pwy sy'n drwodd i'r ffeinal.